Góðan og blessaðan daginn. Þetta ekki dásamlegt? Svo gott að lofa Drottin saman. Og því að fara hérna aðeins fyrir miðjuna. Það ekki? Hæ, viltu koma og tala með mér? Hann þarf að dansa. Jæja, elskurnar. Þetta svolítið, þetta margan hátt merkileg sunnudagur, af því þetta sunnudagurinn á milli, þetta sem sagt á milli uppstigningadags, sem var síðastliðinn fimmtudag, og hvítasunnu, sem núna næstu helgi. Og mér langar að reyna að tengja þessa 2 daga, uppstigningadaginn og hvítasunnudaginn, aðeins saman. Eru til í það? Þetta kannski efni, ég getur verið hvern sem að sjálfsögðu, en þetta kannski vekur okkur til umhugsunar, bæði okkur hina kristnu og trúuðu og hina líka sem ekki eiga trú, vonandi. Og ég kalla þetta hönnun og tilgang. Það að segja, Guð hönnuður, hann hannar ákveðna hluti og með þeirri hönnun hefur hann ákveðin tilgang. Ég var að hugsa það bara þegar ég var að undirbúa mig fyrir daginn að það langt síðan ég farið og keypt mér alveg splungun í hann bíl. Það aldrei langt síðan ég gerði það, en ég hef gert það. Og ef þú ætlar að velja þig bíl, nýjan bíl, sko það ekki nóg með þeir auglýsa bílinn nýja árgerð og þeir auglýsa lægsta verðið að sjálfsögðu til að fá þau til að koma inn, en síðan ef þú bætir við 500.000, 1 milljón, 1,5, þá færðu þetta og þetta og þetta bíli. Þá breytist þetta tauáklæði yfir í leður. Þú veist, þetta svona ekstra sem þið setja inn í bílinn. Og þegar þú komin úr 4,5 upp í 6,5, þá ertu komin í toppbílinn hjá þeim með öllu þessum auka hlutum sem þeir hönnuðu inn í bílinn. Þegar ég fyrir að kaupa þennan bíl, eða ódýrasta bílinn, fyrir eftir hvernig efni og aðstöðu að leyfa, þá hugsa ég ekki, vá, þessi hérna, sem bara strípaði nánast, hann svona einfaldur. Þessi hérna, þessi hefur sennilega þróast í 70 milljón ári viðbót til að fá þessi aukahluti. Hann hefur legið eitthvað staðar bara og síðan kemur náttúran og orkan og athafnin í heiminn geimsins, verka í honum og taugið breyttist í leður. Hugsum við svona? Nei, okkur dettur þetta ekki einu sinni í hug. Af því við vitum að það var hönnuður sem hannaði þessi sæti fyrir auka pening. Allt sem í kringum okkur hannað. Allt sem við notum hannað. Og það hannað með tilgangi. Og þú hugsa kannski, já, býtur við eitthvað svona skúlptúr eða listaverk, það tilgangur í því líka. Já, það ekkert notæft, jú. Þú situr, horfir að það og nýtur þess. Það tilgangur. Tónlist. Hvað tilgangur í tónlist? Þetta svona list. Við sem hér og erum að hlusta, við vitum það tilgangur með tónlist. Og þá erum við ekki að tala að bara gefa út plötur og reyna að græða á þeim. Tónlistin sjálf vekur hjá okkur alls konar tilfinningar. Hún getur þjónað inn í líf okkar, en hún líka hönnuð. Menn taka þessar ákveðnum fjöldur nóta sem til og raða þeim einhvern veginn upp og nýtt. Því finnst þú að heyrt lagið áður en þú hefur það ekki. Það breytist áður en taktarnir 4 eru búnir. Þá bara gerist eitthvað. Og það endalaust virðist vera hægt að búa til svona tónlist. Það allt í lífinu, elsku vinir, hannað. Samt það fólk til
Þau kalla sig yfirleitt guðleysingja. Sem trúa því að ef við tökum bara frumurnar, nú er ég búinn að stúdera mjög og læra í líffræðilegri mannfræði frumugerð mannsins og innviði manns líkamans. Vitið það að fruma mannsins eitt stórkostlega fyrirbæri sem til Hún afar flókin. Hún afar flókin. Og hún samsett af alls konar smá. Þið vitið, þið sjá ekki einu sinni frumunni. Hvað heldur að sé margir að pínulitlan hlutum þá inn í sem við komum ekki auga á? Og þeir vinna saman. Þeir vinna ekki gegn hvor öðrum og þeir vinna saman og þeir vinna saman í ákveðnu tilgangi. Það nánast útilokað að segja já, þetta er ekki hönnun. Hver hannar svona? Frumur. Og við vorum að tala bíla á þann. Þú veist, það einfalt dæmi þessi bíl. Við vitum sirka, vitið sirka hvernig hann virkar. Ég þess bara upp í honum keiri, ég veit ekkert hvernig hann virkar. Ég þarf heldur ekki að vita það síðan. Svo lengi sem hann fer með mig frá A til B, þá ég kátur. Allt lagi líða þokkalega vel í honum líka og allt það, en þú veist, þetta bíllinn minn. Og hann fer bara með mig. En þegar þú fer inn í frumunar, þá eru til aðilar sem vita hvernig frumunar virka og halda því samt fram að það sé fyrir tilviljun. Vá! Ég hef sagt þessa sömu aðila, vinur minn kæri, þú hefur meiri trú en ég. Þú hefur meiri trú en ég. Það krefst óhemju trúar að telja að þetta hafi gerst fyrir tilviljun á einhverjum tíma með engan tilgangan sérstaklega í huga, í upphafi. Það bara svona gerðust. Mig langar núna í ljósi þessa að bara við hugluðum aðeins hver var tilgangurinn með kirkju Krists. Hvað var Guð að pæla? Hannaði hann kirkjuna? Já, hann virðist hafa hannað hana með ákveðinn tilgangu í huga og hann setur ákveðna þætti inn í hana og við höfum annarkost fattað þessa þætti og reynt að lifa eftir því þeirri hönnun eða þá að við erum búin að breyta því svo mikið að við vitum ekki lengur hvað þetta og Guð ekki heldur. Nei. Guð lítur á kirkjur. Ég var ekkert að gera þetta, krakkar. Þú veist. Hvað þið að bauka? Svona þetta bara að Guð hefur ákveðin tilgang. Getum við verið sammála það að Guð hönnuður. Heldur betur hann hönnuður. Hann hannar lífið, tilveruna, heiminn, náttúruna, himingeiminn. Vá, himingeimurinn. Sæll. Ég hef sagt þetta stundum áður, ég ætla að segja þetta einu sinni því að ég gleymi því ekki því augnabliki, ég var 8 ára gamall þegar heilinni, hugur minn náði ekki utanum stærð himingeimsins. Það svo sem aldrei neitt snjór hérna lengur en ég var að búa til svona englamyndir í snjóin, vitið hvernig það? Þú veist, hreyfa hendur og fætur og búa til svona englamyndir í snjónu, ég átti heim á Selfossi þá, Selfoss, og það var alveg yndislegt og ég var að bíða eftir að kemur kvöldmatur, þetta var náttúrulega miðað vetur og stjörnubjart, algjörlega stillt. Kollurinn litli á mér fer af stað. Svona úti í himingeiminn og ég horfa á það stjörnur sem við sé og svo sá ég stjörnur hrapa og sá, vá, þetta stórkostlegt. Ég var að uppgöta himingeiminn og ég fer lengra og ég fer lengra og ég fer lengra og lengra. Svo allt í hennu komst ég ekki lengra. Þar að ég vissi hann var eitthvað lengra, það var ekki veggur hérna. En minn litli kollur, ég náði bara, vá, hversu langt í burtu þetta eiginlega? Þetta óendanlegt, krakkar. Þetta stórkostleg sköpun og stórkostleg skipulag. Hvaða skipulag það ekki að tunglið skuli ekki detta hérna niður í Atlantshafið? Það gott skipulag. Við erum sátt við það.
Hvaða skipulag það ekki að jörðin skuli vera akkurat í réttri fjarlægð frá sólu til að brenna ekki upp eða hér sé óbúanlegt út á kulda. Bara akkurat. Þetta hönnun fram í fingurgóma. Margir sjá þetta ekki og það þar sem vandamáli liggur í þessum svona postmoderniska heimi sem við búum í og sumir viljum meina þess að við komum með þess að fram yfir hann núna, hann sé ekki lengur eitt svoleiðis, það sem nánast allt afstætt. Okkur vantar tenginguna. Okkur vantar tilganginn. Í dag erum við svo óviss nánast alla hluti. Allt orðið afstætt. Kyn orðið afstætt. Ekki það? Kyn orðið afstætt. Og fleiri þættir sem við erum að reyna átt og grá í þessum breytta og nýja heimi. En á sama tíma kirkjan í hættu við það að aftengja sjálfan sig með tilgang Guðs. Hvað var það sem Guð ætlaði sér að gera og hvað var það sem hann gerði svo vel, virtist vera, fyrstu 200 og eitthvað árin, fram til 313 sem við áður sagt, þegar allt breytist. Vitið að það breytist allt 313 eftir Krist. Þá breytist heimurinn. Hverju voru búin að breyta, hann var reyndar breytist mjög hratt fram að því og það voru hinn kristnir sem breyttu honum. Munið þið eftir vitnisburðunum, menninir sem eru búin að snúa heiminum á annan endan eru komnir hérna til Þessalóníku. Hvað er að gera? Það var bara krísufundir í borgarstjórn, það er ekki hægt að taka á móti þessum mönnum, þeir eru búin að umturna allir rómverska ríkinu. Ég alveg samfærum það því að nú að koma hvítasunnudagur og það sem við minnumst þessi heilugu vanda voru úttelt, að heilugur andi var ekkert kröftugri þá heldur í dag. Hann jafn kröftugur í dag eins og þá. Við þar á mörkunum að við sem búin að umtorna eigin hjarta og huga. Hvað þú heldur borgin okkar og landin okkar. Skiljið hvað fara? Það vegna þess að Guð í okkur eitthvað minni heldur hann var fyrstu 300? Nei, sjálfsögðu ekki, hann sami. Ég held að ástæðan liggi því að þú og ég, kirkja Krists, við allavega svona yfir allt, nú ég ekkert alhæfa allstaðar, en svona yfir allt, að þá erum við ekki alveg að tengja saman kraftin sem að Guð hefur gefið og tilganginum með kraftinum. Það var bara tilgangur með þessum krafti. Það hönnun. Það hönnun. Sjáðu til. Hönnuðurinn hannar. Hönnunin hefur tilgang. Og tilgangurinn kallar á ábyrgð. Og það þín og mín. Það að bregðast við þessum tilgangi sem Guð hefur. Eru þið með? Ok, svo ætla ég að kíkja og ég ætla að gefa ykkur, hugsi ykkur. Ég hef oft sagt það er engin formúla í Guðs ríkinu. Engin formúla í Biblíunni. Ég ætla að gefa ykkur 4 þáttaformúlu á eftir. Ég fann eina. Trúið því. Þið sjá til. Það kannski ekki formúla, en það má alveg líta á það þannig. Postulasagan þá, fyrsti kafli. Ef við lesa. Postulasagan ekkert annað en bók hönnun og tilgang. Ef við skoðum það. Hvaða var sem Guð gerði fyrst í kirkjunni, hvernig hann ætlaði að gera þetta. Og hérna í fyrsta kafla, þá leggur hann línurnar. Frá 7. versi. Þetta kannist þið nú við, elsku vinir, allavega þið sem eru búin að vera eitthvað í kirkjunni eitthvað tíma. Meðan þeir voru saman, spurðu þeir hann. Drottinn, ætlar þú á þessum tíma endurreisa ríkið handa Ísrael? Þetta náttúrulega alveg klassískt frá okkur. Þetta alveg svo strák. Þeir föttuðu ekkert hvað var í gangi. Og oft föttu við ekki heldur. Þeir, en núna koma að því, ætlar að núna leysa okkur undan Rómverjunum. Þeir voru enn í því. Rómverjar voru búin að hertaka Ísrael og Jerúsalem og þeir vildi þetta ekki lengur. Og þeir, ætlar það núna sem þetta kemur? Og Jesús svaraði, ekki það ykkar að vita tími eða tíðir sem Faðirinn hefur sjálfur ákveðið. En ekki verið að hugsa það, hvort að þetta sé tíminn eða ekki, en þið munuð öðlast kraft þegar heilagur andi kemur yfir ykkur og þið munu verða vottar mínir
í Jerúsalem, allir í Júdíu, í Samaríu og allt til endimarka jarðarinnar. Komin í sinu votta Jehóvar bankaði dyr hjá ykkur. Svo, við erum frá votta Jehóvar. Hei, sagði ég, ég líka votti. Ha, ertu í votta Jehóvar? Já, ég vottur Jehóva. Hann sagði mér að ég myndi vera vottur hans út allt. Ég töluði ekkert lengi við mig. Þið munu vera vottar mínir fyrst hvar? Í Jerúsalem, í Júdíu, Samaríu, það eru konur út fyrir, og til ystu endumarka jarðarinnar. Og þegar hann hafði þetta mælt, var þann uppnuminn, þetta var upptekningadagurinn, síðastliðið 50 sem hann sagði allt þetta. Þá var hann uppnuminn að þeim ásjáandi og skýhuldi hann sjónum þeirra. Þeir störðu til himins á eftir honum þegar hann hvarf, þá stóðu hjá þeim allt í einu 2 menn í hvítum klæðum. Þeir Guð eftir og senda svona engla bara. Strákaði, þeir eru alveg lost, talið aðeins við. Þú veist, bara talið aðeins við þá. Huggið þá aðeins. Segjum, við erum ekki að hafa áhyggjur af þessu. Og þeir koma og segja, hví standið hér og horfið til himins. Þessi Jesús sem varð uppnuminn frá yður til himins mun koma á sama hátt og þið sáu hann fara til himins. Ég selði ekki dýran, ég keypti það. Ég hef heyrt af því á ferðum mínum Ísrael að stóra sjónvarpsstöðvar í heiminum séu meira sem myndavélar á Ólufjallinu. Þetta sko ekki að missa því ef hann skildi koma. Og það eru fyrstir að senda út. Selði ekki dýran, ég keypti það. Ok? En sjáum við þarna, þeir eru týndir fyrst. Reyndar allan tíman. Þeir eru týndir. Þú veist, eigum við að fara, verður núna forseti? Nei. Ertu núna, þú veist, að fara að ríkja, kónguru? Nei. Ertu að taka núna við? Nei. En, þegar ég er farin, ímyndið ykkur, pæli, þetta er síðasta sinn sem hann getur talað við þessa drengi áður en að feri, allan hópur reyndar. Alveg örugglega konurinn líka voru ekki bara 12, voru fleiri lærisveinarnir í kring. Þetta er síðasta sinn. Hann veit hann það bara I believe I can fly. Hann er að fara. Hann trúir því, veit það og þeir skilja ekkert í hvað er að gerast. Svo hann ákveður að nota síðustu orðin sín í að segja, það mun koma kraftur yfir ykkur. Og þið vegna þessa kraftar og í þeim krafti verði vottar mínir, berið mér vitni til ystu endumarka jarðarinnar, heima fyrir, næsta bæ, landinu, út fyrir landið og til ystu endumarka. Það er tilgangurinn. Ég er búinn að hanna þetta allt til að gera þetta. Þegar það að gerjast. Og hvað? Vitum við hvað þetta er? Erum við að gera það? Við reynum. Enn og aftur, ég hef ekki hitt neitt kristinn mann sem ekki vill þjóna Guð og gera sem er rétt og einmitt vera vottur hans hvar sem er. Það vilja allir kristni menn. En alveg eins og heimurinn er búinn að týna tenginguna milli hönnunar og tilgangs. Að þá eru við oft búin að týna tenginguna milli hönnunar Guðs og tilgangs hans og máttar hans. Máttur hans, tökum sem dæmi. Við getum leitað kraftar og máttar heilags anda án tilgangsins. Það er að segja án að skilja tilgang Guðs með því. Og við notum hann gjarnan þá, eða okkur finnst við vera stærri menn ef ég er með kraft Guðs. Þú veist, ég er Guðsmaður.
Og ég ætla ekki að gera lítið úr því að vera guðsmaður. Því það mjög mikilvægt. En ef að þér finnst kraftur Guðs innra með þér, gefa þér eitthvað sess, þá hefurðu mist sjónar á því af hverju þú fékkst kraftin. Ég heilagri heldur en þið. Af því ég hef talað tungum meira en þið. Ég bið fyrir sjúkum, það læknast miklu fleiri hjá mér heldur en þér. Þú veist, þessi pakki, og ekki segja mér þið þekki ekki fólk og hafi jafnvel sjálf verið í þessum pakka. Þá erum við búin að missa sjónarspil. Af hverju fékk ég kraft Heilags Anda? Til hvers var hann? Hann var fyrst og fremst ekki fyrir mig. Jú, hann hjálpar mér, hann leysir mig, hann heggur á hnúta í lífi minni, hann læknar mig, hann gerir alls konar hluti í lífi minni. Til hvers? Svo að ég geti verið vottur hans. Ekki svo ég geti fara að láta mig lifa, þetta næs. Guð svo góður. Hann það, hann bara góður. Skilur þið? Hann bara góður, en af hverju, krakkar? Gaman þetta. Þetta ein leiðin sem við missum marks. Hin leiðin sem við missum marks að við erum alveg stórkostlega áætlun. Hún þannig að þú gengur á nýtt fólk sem kemur inn í kirkjur og segir, Guð elskar þig og ég með stórkostlega áætlun fyrir lífið þitt. Náðu þessu. Þetta algengt. Þú veist. Við segjum kannski ekki ég með stórkostlega en við hugsaum það. Vá. Mick Jagger gekk í salinn. Nú getur kirkja mín vaxið því allur heimurum vita að Mick Jagger kom inn. Eða hvað það nú er. Við erum einhver áætlun sem ekkert í áætlun Guðs. Og hún svo stórkostlega þessi áætlun að við höfum ekki tíma fyrir kraft Heilags Anda. Við reynum að framfylgja áætluninni án kraftar. Annars vegar það kraftur án tilgangs, hins vegar tilgangur án kraftar. Og bæði missa marks. Bæði missa marks. Eru með? Og þá ætla ég að klára þessa löngu predikun. Þessi stutt fyrir mig. Þessi rosalega stutt fyrir mig. Guð bless ykkur. Þið viti ekki hvernig ég vona að þið komið ykkur öðrum tíma, sko. En vitið þið hvað? Já, ok, ég ætla að byrja. Ég verð að gera þetta. Ég byrja að hlusta vel hérna á kafla líka úr Postulasögunni. Hvað sagði ég áðan að Postulasögun var í hönnun og tilgangur? Ég ætla að lesa hérna úr 19. kafla í Postulasögunni og svo ætla ég að spyrja ykkur spurningar á eftir. Ég ætla að byrja að lesa í versi 32. Eruð með? Þeir voru í Efesus. Páll postuli og lærisveina og teimi hans voru konur til Efesus. Þeir voru að boða á Galatíusvæðinu sem í dag Tyrkland. Hafið komið til Efesus? Ef einhvern tímann fara til Tyrklands, skora ég á okkur að fara til Efesus. Það eru alveg stórkostlega rústir þar. Það bara heimsmælikvarða að rölda gömlu Efesusborgina, sjá hvar Páll stóð og hvar hann predikaði. Þeir með sig geta sagt þér sirka hvar hann stóð á torginu. Allavega, hér þetta. Menn hrópuðu nú sitt hver, því að mannsöfnuðurinn var í uppnámi og vissu fæstir hvers vegna þeir voru saman komnir á torginu í Efesus. Nokkrir í mannþrönginni töldu það vera vegna Alexanders, því að gyðingar ýttu honum fram en Alexander benti til hljóðs með hendinu og vildi verja mál sitt fyrir fólkinu. Þegar menn eru þess vísir að hann var gyðingur, lustu allir upp einu ópi og hrópuðu nærfellt 2 klukkustundir. Mikil Artemis Efesusmanna. En borgarritarinn, sjáðu þið, borgarritar Efesus komin út. Þú veist, það vantaði bara borgarstjórana eftir þessu. Borgarritarinn svona fulltrúi borgarstjórans. Hann gat sefað fólkið og mælti. Efesusmenn, hver sá maður, hann viti ekki að borg Efesusmanna geymir musteri hinnar miklu Artemisar og steinin helga af himni. Þetta var þeirra átrúnaður þegar Páll og þeir komu og að boða Jesú Krist. Það sem enginn
má gegn með því mæla ber ykkur að vera stiltir og hrapa ekki að neinu. Þið hafi dregið þessa menn hingað þótt þeir hafi hvorki fram með helgispjöld né lastmælkið í okkar. Þetta getur ég bara að fatta það núna. Fatta þetta ekki því ég las þetta í dag. Bara þarna getum við lært svolítið af Páli. Sjáu þið hvað við lærum þarna af Páli? Þegar við fyrir að boða, hvað byrjum við á að segja? Byrjum að benda öllu hvað þau eru rugluð. Nei, bara alls ekki. Páll, vitnisburður borgarritarans og hópsins alls, þessir menn hafa ekki komið gegn okkar trú á nokkurn hátt. Vísdómur frá Páli. Halda áfram. Eigi nú Demetrius og smiðin sem á honum fylgja sögótt við nokkurn, þá eru þingdagar haldnir, þar samankomin og leysa málun eins og þingvöllum í gamla daga, og til eru landstjórar sem taka á málunum. Þar getur maður borið upp mál sín, en ef þið hafi annars að krefja, má gera út af það á löglegu þingi. Við eigum hætt að vera sakaðir uppreist fyrir þetta í dag og getum ekki bent á neitt tilefni sem gæti afsaka slík ólæti. Að svo mælti þetta mannsöfnuðin fara. Við föttum þarna eitt þegar vorum að lesa hvernig Páll boðaði greinilega. En öðru liti hvað þessi kafli? Hvað merkilegt við þennan kafla? Hafið veltið fyrir ykkur? Nú ég svolítið leiðilegur reyndar, vegna þess að til þess að hafa svarið við þessari spurningu sem ég faktiskt þar fiskettir, þá þurfum menn að vita gríska textan. Og við hefum bara ekkert í því að lesa þetta á grísku síðan. Löngu hætt í, Vitið það? Þrisvar, og það meira sér hægt að fara rök fyrir fjórðaskiptinu, en allavega þrisvar í þessum kafla sem ég las, talað kirkjuna. En það gríska orðið ekklesia. Það bara ekki þýtt kirkja þarna. En milli 100 og 200 sinnum annars staðar í Nýja testamentinu þetta nákvæmlega sama orð þýtt sem kirkja. Hvað segir það okkur? Það segir okkur að við erum búin að gera kirkjuna einhverju sem Kristur ætlaði henni aldrei að vera. Við erum búin að gera henni, ég myndi segja að við erum búin að gera hana að stærstu innanhús íþrótt sem til í heiminum. Við stöndum okkur vel í að gera þetta íþrótt. Setjum fólk í salinn, látum þeim að koma og hlusta á okkur, sjá hvernig stöndum okkur. Okkur vantar nýjan predikara, sem predikari almennilega, svo við fáum enn fleiri áhorfundur. Okkur vantar meiri hljómsveit, svo við fáum enn fleiri áhorfundur. Séu hvað að fara? Og það ekkert rangt við að vilja fólkið þinn, það ekkert rangt fyrir góðan predikara og það alls ekkert rangt við góðan hljómsveit. Þetta snýst ekkert það, þetta snýst bara það, erum við að tengja við tilganginn. Allt þetta dót, allt þetta sem við gerum, það ekkert að því, svo lengi sem við vitum hver tilgangurinn Eruð þið með? Ekklesia grískt orð, var notað fyrir af Rómurum og meðal hans keisarunum, fyrir hans fulltrúa. Það þýðir að koma saman, halda þing, takk eftir, koma saman, halda þing, eitthvað það sem á lögsaga, og ef að keisarunum datt í hug að senda til Efesus, segjum að keisarinn hafi sendt inn í þessa mannþröng, 2 aðila eða 3 frá Róm sem áttu að koma og segja hvað áttu að gera, þannig að stilla til friðar og bara ákveða hlutina, þá voru þeir með keisarans umboð. Þeir voru ekklesia fyrir keisaran. Allt í einu fáum við nýja skilningi í orðið, hvað sem 2 eða 3 eru samankomnir í mínu nafni ég mitt á meðal. Og hans umboð ekki aðeins sterkar heldur en keisarans? Jú, það drottinn himins og jarðar skapari hans. Hann með þér, það sem 2 eða 3 eru samankomnir og þú ert hans ekklesia. Þú ert hans fulltrúi. Þú ert í umboði hans
og hann kemur og það sem þú segir, það verður vegna þess að hann ræður. Það valdið, það tilgangurinn. Heilagur andi ekki gefinn til að kitla okkur. Þó að sé gott að láta kitla sig. Ég elska það. Men ég elska það. Og ég veit að þið gerir það líka. En það ekki tilgangurinn. Þið með? Og þá ætla ég að klára þetta með því að lesa formúluna. Hvernig gerum við þetta nú allt? Hvernig virkar þetta í lífinu að uppfylla þennan tilgang? Að fara til ystu endumarka jarðarinnar. Ég veit ekki með ykkur, ég held að við séum alveg búin að komast þeirri niðurstöðu að allavega flestar kirkjur, ég veit ekki með allar kirkjur, að við erum ekkert að sjá rosalega mikið tilgangnum uppfyllast með því að sitja inn á samkomu og vita hvort að fólk kemur ekki inn. Allt lagi hittast. Þau með aldrei misskýra sér að segja, eða eins og Teddi vinur minn segir alltaf, ekki heyra sér ekki að segja, bara heyra sér að segja. Það gott að hittast. Við eigum að hittast. Það gott að lofa saman. Það allt og kraftur heilags anda á meðal okkar. En við erum ekki að fara til ystu endumarka jarðar. Við erum ekki einu sinni að fara til Samaríu. Við erum bara í Jerúsalem. En Jesús sagði, nei, út fyrir. Og þá spyr maður, hvernig gerum við það? Ég man ekki hvort ég var að tala um það einhvern veginn, ég var ekki að tala um það hérna einhver á samkomu. Þú veist, í gamla daga, þá bara fór einhver með kókkassa og fór niður á torg og stóð upp á honum og predikaði. Hann var að fara út með orðið. Í þá daga svínvirkaði það stundum. Í alvöru, fólks allavega stoppa. Ég get sagt ykkur það að ég tók þátt í því þegar ég komst til trúar, 18-19 ára gamall, þá tók ég þátt í því að fara niður á torg og spila gítar. Ég kann ekkert að gítar. Þannig að það voru, þú veist, hinir gítararnir létu mig bara líta vel út. En þeir, og við boðum trúna og ég man eftir að forsetinn okkar, hann var ekki forsetinn þá, Ólafur Ragnar Grímsson, hann stoppaði og staldraði lengi við og hann tók menn sérstaklega aftur honum að því að hann var á þingi. En hópur fólks stoppaði og hlustaði. Í dag þarf það að vera með eitthvað alveg sérstakt ef þú ætlar að fá þau til að stoppa og hlusta þig. Ég ekki segja að muni ekki gera það. En leið og byrjar að segja frá trúnni og þá notar þau náttúrulega kænsku Páls. Þú segir ekki hvað þau eru röng og hvað þau eru miklu syndar og þeirra Guðs ómögulegur. Byrjar ekki þar. Þá möguleiki einhver snertist í hjarta. Ég hins vegar stórefa það að þau myndu koma mikið fram nema það bara alveg sérstakur kraftur Guðs komi og togi þið fram til þess að fallast á Austurstræti og biðja bænar. Það ekki útilokað. En veitir hvað? Þetta var faktist tilgangur Páls með því að boða var að vekja ákveðið hungur hjá fólki. Síðan og frumkirkjan breytti heiminum á 4 atriðum sem ég langar að lesa fyrir ykkur og Jesús gaf þeim. Hlustið vel á. Þið þekkið þetta líka þegar ég byrja að lesa, en þetta skiptir máli. Eftir þetta hvatti drottinn til aðra 72. Munið hann var með 12, sem bætti við öðrum 72. Og hann sendi þá undan sér 2 og 2. Hvað sem 2 eða 3 eru samankomnir. Í hverja þá borg og stað sem hann ætlaði að koma sjálfur til. Hann var að senda það undan sér til að undirbúa jarðveginn. Hlustið hvað hann sagði. Hann sagði við þá, uppstjörun mikil, verkamennirnir fáir. Biðið því drottinn uppstjörun að senda verkamenn til uppstjörun sinnar. Hversu oft hefur þetta ekki verið predikað úr stólum kirkju út allan heim til að fá fólk í trúboð?
Fáið verkamenn, komið, störfum. Það sem kemur á eftir hins vegar. Við gleymum því oftar, eða bara hreinlega lesum það ekki. Og síðan komum við með leiðirnar sem við viljum að verkamenninni starfi. Í stað fyrir að hleypa þeim í það sem að Jesús sagði. Hvað sagði Jesús? Farið ég sendi ykkur eins og lömb meðal úlfa. Hafið ekki pingju, ekki mal eða skó og heilsið engum á leiðinni. Rosalega einangrun sinni þetta. Hafa bara í huga að bara heilsa og kveðjast og byrja að tala um fólk á leiðinni. Þú náttúrulega þeir voru ekki í bílnum sem ég var að lýsa á þann. Þeir gengu þetta bara. Þeir voru bara að ganga allar sveitirnar og inn í næsta bæ. Og að heilsa ykkurum á leiðinni, það gat bara, Jesús gæti verið komin inn í bæinn og farin aftur áður þeir kæmið þangað. Því það tók svo mikið tíma. Svo hann sagði, ekki, þetta liggur ástrákar, nú erum við að fara hérna þessa leið. Og hann sagði, þið eins og lömb meðal úlfa, með öðrum orðum, þið farið saklaus, í auðmýkt. Þið eruð ekki að fara til að valta yfir fólk. Þið eruð að koma, þið eruð fulltrúar mínir, með minn kærleika, mitt líf, minn anda. Þannig komið þið. Þetta með hitt. Og ekki taka með ykkur neitt mat eða peninga eða neitt. Ok. Af hverju ætlar það hafa sagt það? Þeir eru að borða með fólkinn sem þið hittu. Krakkar, það gerist eitthvað þegar fólk borðar saman. Það gerist eitthvað þegar fólk borðar saman. Svo má hins vegar líta það líka, að við getum oft verið að flækja okkur í þessu, ef við erum með ofmikla pening og ofmikið hinu, þá er það ofta að flækjast fyrir þjónustunni. Eða áhyggjur af peningum. Ég ekki með nógu mikla peninga til að sinna þjónustunni. Þá get ég ekki þjónað. Ég er ekki með neina hljómsveit og ég hef ekkert hús til þess að hittast í. Hvernig ég að vera vottur hans til ystu endumarka jarðarinnar. Þarftu hús og hljómsveit til þess? Sjáu hvað er að fara. Þetta er svo einfalt. Við flækjum þetta. Að því við erum búin að missa sjónar á því. Svo kemur rúsínan í pylsuendanum. Ó, ég elska þetta sem hann segir. Hvar sem þið komið í hús, þá segið fyrst, friður sé með húsið þessu. Fyrsta sem hún segir er friður sem er húsið þessu. Og sé þar nokkurt friðarins barn, mun friður yðar hvíla yfir því, ella hverfa aftur til yðar. Verðum kyrt í sama húsi, neyti þess sem þar er bara borið að í mat og drykk, verður verkamaðurinn launa sinna. Eigi skuli þér flytjast hús úr húsi, og hvar sem þér komið í borg og tekið við ykkur, þá neyti þess sem fyrir ykkur er sett. Læknið þá sem sjúkir eru og segið þeim Guðsríki er komið í nánd við ykkur. Förum yfir þetta, þetta er fjögur atriði. Það fyrsta sem hún gerir, þú segir friður. Okay. Við myndum kannski vera að tala um skrítin ef við bönkum og dyrum hjá ykkurum og friður sé með yður. Þú veist, okay, segjum þetta bara á nútíma kristnesku. Við tölum um það, blessa fólk. Með öðrum orðum það sem Jesús segir hérna, blessið hennar týndu. Blessið þá sem týndir eru. Hvort sem það er ókunnugur nágranninn þinn, hvort það er vinur þinn eða fjölskylda sem ekki á trú, þú kemur inn og þú blessar þau. Og þú bara blessar, þú eru bara vinur þeirra. Númer 2, neyti matar og drykkjar. Það gerist eitthvað þið borðið saman. Við köllum þetta að eiga samfélag. Hvað? Ég má ekki eiga samfélag við ófrelsa fólk. Það gæti smitast yfir á mig. Ég er veikur í trúnni og ég get bara fallið frá og ég get allt. Þetta er kennslan sem við höfum alist upp við mörg og ekki þið, ég ólst upp við svona. Ekki heima um mér, en í kirkjónum.
Þú veist, þú nuggar þér ekki út í syndarann því að syndin getur klest á þig. Og Jesús borðaði með syndurunum. Og hann að segja, farið, borðið með þeim. Blessu þau, eigi samfélag við þau. Og hvað svo? Síðan kemur lækni þá sem þess þurfa. Þjónið til þeirra. Þegar þú ert búin að vera heima hjá Sigga og Gunnu, sem að þú þekktir ekkert mikið áður, kannski einhvað, þú er búin að borða með þeim og takt eftir, þetta ekki allt á einu kvöldi. Þetta getur gerst á einu kvöldi, en það ekki formúlan, sko. Já, fara að gera þetta allt á einu kvöldi og áður fyrir heimir og öll frelsu, fyrir miðnætti. Þú veist, nei. Þetta getur tekið mörg kvöld. Þetta getur tekið marga mánuði eftir hvað þú hittir þau oft. En þú borðar með þeim, þú blessar þau. Og viti menn, á þessu tímabili sem að þú ert búin að vera að hitta þau, þá ertu búin að heyra ýmislegt fjölskyldur. Þú ert búin að heyra það að mamma hennar Gunnu er mjög lasin. Þú ert búin að heyra sonur þeirra Siggi, líka Sigur Sigursson, á erfitt í skóla. Og þá einn daginn, þegar þú ert búin að vinna traust og þú ert orðinn vinur þeirra og þeir eru vinir þínir og þér líður vel með þeim og þeim líður vel með þér, þá segirðu, maður segir eitt, Siggi, ég trú á mátt bænarinnar. Má ég biðja fyrir stráknum ykkar? Og ég þori nánast að lofa þér, þau munu ekki segja nei. Hvort sem þau trú á mátt bænarinnar ekki, það breytir engu. Þau munu ekki segja nei. Þú biður og viti menn, það sem 2 eða 3 eru samankomnir í mínu nafni, þar er ég, þú ert mitt. Ég klesi á þessu stað og þú ert í mínu valdi og þá opinberast tilgangurinn með kraftinu sem hann gaf þér að lækna strákinn. Og viti menn, hann læknast. Þú fer heim það kvöld og trúir í valla. Hann bara læknaðist maður. Hann læknast. Og hvað gerist þá? Hjörtu foreldranna gal opnast. Og þú segir, þá fyrst, segiru, Guðs ríkið er komið. Þá fyrst boðaru í orðum. Fram að því ert að boða í kærleika og athöfnum og verkum. Pæliði, ég held ég óska það sem mér hefði dottið í hug. Þessi formúla. En Jesús gerði það. Hann er mun klárar heldur ég nokkuð tíma verð. Það er algjörlega satt. Það er algjörlega satt. Og hann kom með þessa leið. Af hverju haldið hann hafi komið með þessa leið? Og nú loka ég hringnum hjá mér. Vegna þess að hann hannaði fólk. Hann veit hvernig mannfólkið virkar. Og hann er með tilganginn og leiðina til þess að fara beint inn í hjarta þeirra. Hann bjóð þig og mig til, veit hversu við þörfnumst, veit hvernig okkur líður, veit hvað gerist þegar við hittust á svona hátt og þess vegna sagði hann, þetta er leiðin. Krafturinn og tilgangurinn og þið fáið vöxt. Og kirkjan breiðist út. Ríki Guðs breiðist út. Síðan má hóa öllu þessi liði saman í húsið og hafa danspartí. Það er allt í lagi. Þú veist, það er í góðu lagi. Og þá getur vel verið að vinir þeirra slæðist með líka og segja, vá, hvað er að gerast? Af hverju að fara þannig inn? Og þá er líka gaman fyrir þau. Sjáu þið. Ég hef séð fólk frelsast og komast til trúar á samkomum. En ég þori að fullyrða það. 10 sinnum, örgulega miklu meir en 10 sinnum fleiri hef ég sér komist til trúar heima hjá þeim. Bara heima hjá þeim, eða heima hjá mér. Hvítasunudagurinn er framundan. Heilögum anda var úttelt, minnust þess. Meðtökum endurnýjun anda drottins innan með okkur og segjum drottin, endurnýjaðu kraftin innan með mér. Og tengdu mig síðan í tilganginn með kraftinum. Skulum biðja. Faðir minn, við þökkum fyrir það að við megum kíkja í orðið þitt og megum skoða og megum læra og biðja drottinn Guð
nákvæmlega þetta sem við erum að ræða að kraftur þinn mætti opinberast og fylla hvert og eitt okkar. Mig, Drottinn minn, hvern sem að hlusta hér í salnum eða heima eða hvar sem hann kraftur þinn mætti koma og fylla lífið og gefðu okkur leið skilning og opinberun á því hvernig og til hvers þessi kraftur gefinn og hvernig hann virkar. Hjálpa okkur að skilja að þú hefur hannað hlutina til að ná árangri og ávexti. Og við lofum þig fyrir það. Blessa sé þitt nafn. Takk Jesús. Hugsið ykkur, svona starfaði Jesú, svona kendi Jesú. Hans leið með okkur, hans leið til að vinna í gegnum okkur nákvæmlega þessi sama leið. Hann búinn að hanna hana, af því hann veit hvernig við virkum. Hjálpa okkur að tínast ekki. Drottinn einhver staðar í einhverjum hlutum sem eigum ekki að vera að gera eða ekki frá þér þó séu fallir og góðir, Drottinn minn, en ekki að skila árangrunum, ekki tengdir við tilganginn. Hjálpa okkur, Drottinn minn, í Jesú nafni. Biðjum blessun fyrir alla sem heima að hlusta. Biðjum blessun inn á heimili, Drottinn Guð. Biðjum frið inn á hvert heimili. Megi friður þinn núna á þessari stundu, heilagur andi, fylla heimilið. Í Jesú nafni.